Pagsolsol nin kasalan. Kagurangnan kong Jesu-Cristo, Dios na totoo, asin tawong totoo, saimo ako may pagtubod, paglaom, asin pagkamoot. Nagsusolsol ako nin odok sa boot nin huli sa pagkakasala ko saimo, may pagsarig sa saimong pagkamaheherakon. Nagmamawot ako na dai na magkakasala giraray sa tabang kan saimong grasya asin sa makosog na pag-ampon kan samong mahal na ina, si Maria Santisima, na boot kong omawon sa gabos na aldaw nin sakong pagkabuhay, orog na ngunyan an sakong pagpamibi, sakuya man na idinodolot sa saiya bilang samo man na ina. Amen. Maluhod po. Pamibi sa pagpoon. Maninigong gayong mamomoton na Reyna asin ina nyamong Maria, an saimong mahamison na ngaran nakakataong kaogmahan sa langit, nakakarangas sa daga asin nakakapatakot sa infierno. Sa pagmawot kan Dios na ipadara an saiyang Aki sa pagwaras kan kapanoan nin kaligtasan, kapalaenan asin mga biyaya na isanamno saimo kan ipinangidam ka, mga biyaya na itinao sa saimong orog kapalad na pagkabuhay, mga kadakulaan an sinamno saimo nin makakamhan. Tabangi kaming makapaghiras kan kapanoan mo. Tabangi na matawan an naghehelang nin kaomayan, an nagmomondo kaalingan, asin an parakasala kapatawaran. Sa saimong pagkaina, kami asin an mga anghel nag-oogma, asin an Santisima Trinidad pinagmumuraway. O Maria, samuyang ina, ika minasarig sa kamurawayan ni Jesus na nagsakit, nagadan, asin nabuhay liwat sa pagtubos samuya. Minasarig man kami sa saiya, nagtugdas kan banal na sakramento nin Eukaristia. Sa saimong mamurawayon na pagkaina, minasarig kami sa pagpamibi asin sa pagdebosyon saimo, na siring sa katig na makakalangan samuya, siring sa makosog na bolong na makakaomay kan samong mga kasakitan, siring sa makosog na tabang sa samuyang mga kaipuhan. Nag-aarang ako nin odok sa boot sa saimo, o mahal na ina. Nag-aarang ako nin paulit-ulit sa sakuyang ngoso, tanganing matala nanggad sa sakuyang puso ining mga mahamison asin mahalagang mga tataramon. Nuestra Señora de Peñafrancia, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Peñafrancia, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Peñafrancia, ipamibi mo kami. Magpamibi kita ki Birhen Maria sa pagpahayag kan mga tataramon nin pagkimaherak, asin ipamibi man niyato an Ave Maria, pano nin grasya, an Kagurangnan kaiba mo, paladan ka sa mga kababaihan, asin paladan si Jesus, an bunga kan saimong sinapupunan. Santa Maria, Ina kan Dios, ipamibi mo kaming mga makasalan, ngunyan sagkod sa paghingagdan nyamo. Amen. Mamomoton kong ina, sa gabos na panahon nin samong pagkabuhay, tabangi man kami na makaherak-herak na parakasala, na magin maninigo asin magin kasaro kan saimong mamomoton na Aki. Ave Maria, pano nin grasya, an Kagurangnan kaiba mo. Paladan ka sa mga kababaehan, asin paladan si Jesus, an bunga kan saimong sinapupunan. Santa Maria, Ina kan Dios, ipamibi mo kaming mga makasalan, ngunyan sagkod sa paghingagdan nyamo. Amen. Agihan nin mga langitnon na biyaya, tawe kami nin luha, tanganing pagtangisan mi an samong mga kasalan. Ave Maria, pano nin grasya, an Kagurangnan kaiba mo. Paladan ka sa mga kababaehan, asin paladan si Jesus, an bunga kan saimong sinapupunan. Santa Maria, Ina kan Dios, ipamibi mo kaming mga makasalan, ngunyan sagkod sa paghingagdan nyamo. Amen. Reyna nin langit asin daga, ampona asin suruga kami, laban sa mga sugot kan samong mga kaiwal. Ave Maria, pano nin grasya, an Kagurangnan kaiba mo. Paladan ka sa mga kababaihan, asin paladan si Jesus, an bunga kan saimong sinapupunan. Santa Maria, Ina kan Dios, ipamibi mo kaming mga makasalan, ngunyan sagkod sa paghingagdan nyamo. Amen. Ikinabubuhay asin namomotan na Aki ni Joaquin asin Ana, daraha man kami sa saimong mahal na Aki. Ave Maria, pano nin grasya, an Kagurangnan kaiba mo. Paladan ka sa mga kababaehan, asin paladan si Jesus, an bunga kan saimong sinapupunan. Santa Maria, Ina kan Dios, ipamibi mo kaming mga makasalan, ngunyan sagkod sa paghingagdan nyamo. Amen. Paalawan nin mga parakasala, sungkoa man kami sa oras nin samong pagkagadan, asin buksan para samo an mga tata nin langit. Ave Maria, pano nin grasya, an Kagurangnan kaiba mo. Paladan ka sa mga kababaehan, asin paladan si Jesus, an bunga kan saimong sinapupunan. Santa Maria, Ina kan Dios, ipamibi mo kaming mga makasalan, ngunyan sagkod sa paghingagdan nyamo. Amen. Pamibi ki Nuestra Señora de Peñafrancia. Hilinga man kami, o maheherakon na Ina, Virgen de Peñafrancia, kan saimong mga mahamis na mga mata, asin kaheraki man kami na minadolok saimo, pano nin pagsolsol. Atamana an samong pamilya, katood asin parasurog. Tabangi kami na saimong mga debotos, si buhay pa asin mga gadan na, orog na itong nangangaipo nin samong pagtabang, sa oras nin samong mga pag-alaman, kakundian asin pagtios. Orog na sa samuyang pagkagadan, antabayi man kami sa atubang nin saimong mahal na Aki, tanganing masurog asin matabangan mo kami. Danay mo kaming antabayanan bilang saimong mga deboto na dara kan dakulang pagsarig sa saimong pag-ataman, minaluhod sa saimong pamitisan, sa paghagad kan saimong mahalagang pagtabang. Nuestra Señora de Peñafrancia, pamibian, tabangi, rangaha asin ligtasan man kami. Amen. Antifona. Santa Maria, suruga an mga nakikimaherak ki Cristo, tabangi an mga maluya an isip asin boot, pamibian an banwaan, pakimaherakan an gabos na klero, hare pabayai an kababaihan na namumuot saimo. Mamate an lugod an saimong pagtabang nin gabos na nag-oomaw saimo, o Inang Virgen de Peñafrancia. Papagkanigoa, o Virgen, na makapag-omaw kami saimo. Tawe kami nin kabagsikan na makikipaglaban sa imong mga kaiwal. Ikapitong aldaw. Makawiwiling Reyna asin ina nyamong Maria, sa imong pagkaina yaon an kapanoan nin grasya. Ipinahayag kan Anghel Gabriel na ika pano nin grasya. An mga Cristiano naghihingoha na makahiras sa kapanoan kan saimong grasya. Binuot man kan Dios na Kagurangnan na ika magin tagapag-ultanan sa pagwaras nin langitnon na biyaya. Hinahagad nyamo saimo nin may kapakumbabaan na itao an samuyang mga kaipuhan, sa pagsabuhay kan samong pangapodan, asin sa pag-otob kan samong mga katongdan, tanganing makapagdolot kami nin kaogmahan sa mahal na Dios. Dara kami sa odok na boot na pagsolsol nin huli kan mga kasalan, asin tawe kami nin kosog boot na magdolok sa sakramento nin pakikipag-olian. Nuestro Señor de Peñafrancia, ipamibi mo kami. Amen. Dalit. O Birhen Maria, mahal, de Peñafrancia ngaran, patrona nin Kabikolan, ika min sinasarigan. Ika an linalaoman, orog na sinasarigan, sa pakaabot na marahay sa langit kamurawayan. Di mo kami pabayaan, digdi kaining kinakan, kundi mo kami tabangan, daing marahay na kadadatnan. O Birhen Maria, mahal, de Peñafrancia an ngaran, patrona nin Kabikolan, ika min sinasarigan. Minaluhod kami ngunyan sa dapan mong sinanglitan, sa Dios kami hagad man kawat kan samong kasalan. Sa saimo, Inang mahal, samuyang hinahagad man, na samuyang kaoyaman gabos na mga kasalan. O Birhen Maria, mahal, de Peñafrancia an ngaran, patrona nin Kabikolan, ika min sinasarigan. Hinanyuga kaogmahan an mga tingog pag-aram nin bilog na Kabikolan, mga katood mong anak. O mamomoton na Ina, hinanyuga kami baya, nalulok nin pag-asa. sa langit sigong daran. O Birhen Maria, mahal, de Peñafrancia an ngaran, patrona nin Kabikolan, di kami sinasarigan. Mag-ontok asin maghagad sa mahal na Dios kan biyaya na boot niyang makamtan sa tabang ni Birhen Maria. Matindog po ang gabos para sa huring awit. O Maria, ipinangidam daing kasalan, kami pamibiyan, kami pamibiyan na minadolok saimo. O Maria, ipinangidam daing kasalan, kami pamibiyan, kami pamibiyan na minadolok saimo. O Maria, ipinangidam daing kasalan, kami pamibiyan, kami pamibiyan na minadolok saimo. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Salamat po, asin Diyos maray na hapon.